Abraham Fernandes, ka naran koñesidu Abra Fernandes, ne'e atleta MMA, Mixed Martial Art, profisionál timoroan ida. Nia moris husi família simples ida, husi família agrikultór katuas na'in ida. Nia nu'udar oan mane boot ka dahuluk husi manualin na'in-ualu, liuliu ho responsabilidade boot iha família uma laran hamutuk ho inan-aman no maun-alin sira. Ho responsabilidade nu'udar maun boot, ho dezafiu moris família nian ne'ebé nia mós hasoru, sai motivasaun no korajen ida hodi determina nia moris, hodi hili dalan ida, atinje mehi ida rasik, hodi ajuda hakmaan inan-aman nia todan. Tanba ne'e, nia hili sai lutadór ka fighter ida. Espíritu lutadór ne'e natubun, nadiki no buras, tanba inspirasaun ida husi autór filme Bruce Lee, ne'ebé sai nia filme favoritu bainhira idade sei ki'ik. Ho figura filme favoritu Bruce Lee ne'e inspira nia loron ba loron, hodi kontinua koko no pratika beibeik to'o otas foin-sa'e, to'o sai mós kampiaun ida. La to'o ne'e de'it, ho paixaun, fé no kompromisu ne'ebé iha, lutadór MMA Abra Fernandes bainhira kontinua nia estudu iha Indonézia, foti mós Departamentu Desportu, lisensiadu no mestradu iha Fakuldade Siénsia no Edukasaun, Universitas Tunas Pembangunan, Solo. Ha'u kontinua ha'u-nia estudu iha Sentral Java, iha Solo. Ha'u aprende iha 2013. 2011 ha'u bá ne'ebá, 2013 mak foin aprende MMA ne'e. Ha'u iha meius barak, tanba ha'u haree, ha'u mós foti iha be Departamentu Desportu, i ha'u mós hatene desportu saida mak bele iha Timor seidauk iha. Ha'u aprende MMA, ha'u sai husi kempo. Antes ne'e ha'u iha kempo, i ha'u sai husi kempo, i ha'u aprende martial art ne'e duni, mixed martial art ne'e duni. Tuir lutadór Abra Fernandes, atu sai kampiaun MMA ka atividade desportiva saida de'it, importante mak iha dixiplina no espíritu luta ne'ebé mak boot. Importante ita iha dixiplina, ita iha hakarak, ita iha motivasaun. Ya, primeiru. Segundu, ita hatene, tanba ita atu sai ema profisionál, ita presiza hatene kona-ba nutrisaun, kondisaun nutrisaun, i ho hatene rest, oinsá para bele deskansa, rest, i terseiru, oinsá ita bele halo programa ne'ebé di'ak, ne'e mak esensiál. Maibé ida importante liu ne'e mak ita tenke ser iha espíritu duni. Lutadór MMA profisionál ne'e rekoñese mós katak timoroan sira iha talentu ne'ebé barak tebes, tanba nia esperiénsia hatudu, maski nia foin aprende MMA iha tinan 2023 iha Indonézia, maibé bele kompete no konsege halakon nia adversáriu sira ne'ebé mak treinu kleur ona. Lutadór ho altura 169 sentímetru ne'e esplika, pratika desportu ne'e importante tebes ba ita-nia saúde. Ita bele koñese ema barak no ema barak mós koñese ita. No seluk mak bainhira badinas halo ezersísiu desportu nian, bele sai mós kampiaun, naran katak espíritu luta. Ho espíritu ida-ne'e, tuir Abra Fernandes, bele lori nia sai kampiaun ida iha Indonézia ho bandeira rua. Bandeira Repúblika Demokrátika Timor-Leste reprezenta nu'udar timoroan, no bandeira Indonézia demonstra sentimentu agradesimentu no obrigadu ida, tanba nia aprende MMA ne'e iha Indonézia, no Indonézia mak promove nia, liuliu iha Han Academy no Indogym. Primeiru, ita kontente tanba durante ne'ebé ita mehi, ita realiza duni ona. Maibé seidauk to'o ida top, maibé ita komesa halo ona. Ita hetan ona espasu, ita hetan ona, ya, vitória. Ne'ebé ita sente kontente tanba be buat ne'ebé durante sei ki'ik, tanba ita ida-ne'e la'ós derrepente, ya, ida-ne'e la'ós be fasil atu ho tempu ne'ebé ke badak, maibé ida tenke ser investe. Ha'u investe ne'e sei ki'ikoan kedas to'o data mak foin hetan ninia be, ninia rezultadu. Nu'udar kampiaun, lutadór MMA Abra Fernandes la orgullu mesak ba nia an. Tanba ne'e, nu'udar timoroan, nia mós loke ona federasaun MMA ida iha Dili ho naran Federasaun MMA Lafaek Timor-Leste, hodi promove mós timoroan sira-nia talentu ba mundu liuhusi pratika desportu profisionál MMA ne'e. Ita Timor hanesan nasaun ne'ebé ki'ikoan, ne'ebé ita, tanba ita mós nasaun ne'ebé ki'ikoan, oinsá para ita promose, ita halo promosaun ita-nia rai ki'ikoan ne'e para bele mundu koñese. Ne'ebé ha'u fó lia-menon ba ita hotu. Tanba ema atu rai ida-ne'e ema atu koñese, atu dezenvolve primeiru ita hotu ninia kontribuisaun. Entaun, balun ne'ebé ke iha talentu, tanba Timor talentu barak. Barak karik bala talentu ne'e imi halo fali, karik imi la halo la tuir nia dalan. Inklui fahe koñesimentu no esperiénsia kona-ba MMA nian ba timoroan sira hotu ne'ebé mak iha interese. Federasaun MMA ne'ebé mak lutadór timoroan Abro Fernandes estabelese besik área Benfica ne'e, nia objetivu no mehi ida katak timoroan ida bele luta iha rai-li'ur ho bandeira RDTL de'it, la'ós ona ho bandeira rua hanesan nia esperiénsia. Tanba ne'e, nia sujere ba foin-sa'e timoroan sira atu inklina an mós ba iha federasaun ne'e. Tanba federasaun ne'e nu'udar mós matadalan ida ba timoroan sira hotu. Ho mehi ida, vizaun ida, bele hatuur mós Timor-Leste iha mapa, iha mundu desportu profisionál MMA nian. Ho susesu lutadór timoroan Abro Fernandes nian, hein katak bele sai laloinok ida, sai odan ida, no matadalan ida ba ita ida-idak. Oinsá bele kaer tomak futuru ida nia roman nabilan. Abro Fernandes, lutadór MMA profisionál timoroan.